Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, hăng khăp ing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ruă ruai kơ ană ƀôn sang ta kơ tơlơi đuaĭ čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng ruai lŏm ta kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu lĕ kơ ta lĕ hăng tơlơi đuaĭ pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Samơ̆ hrơi anai ta ƀuh jing ta hrơi răm brơi tơm dih, ta ƀuh tơm hrơi anai lơ blan 12, lơ blan 11 ta ƀuh hmâo tơlơi mă anai lĕ. Anŭn kâo kiăng tlaih čun ta tơña kơ bruă anai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi Yuan ñu hil pơmă kơ tơlơi anih mă bruă anai ñu iâu Nguyễn Đình Thắng anŭn lĕ, FF anŭn lĕ yua ñu yap mă pô mơtlaih ƀing mơnuih tui kơdŏp tơlơi tơnap tơ̆ng anai. Yua hơget ñu hil. Yua anŭn ñu kĕp tơlơi soh pô anai tơm brơi anŭn lăm lơ 24, blan 11, ñu mă 11 čô. Laih dơ̆ng lơ 7, blan 12, ñu mă mơnuih Hmông. Lu Ayang. Djơ̆. Lu Ayang anŭn lĕ sơkơi anŭn lĕ pơjing mă bruă gah Nguyễn Đình Thắng mơ̆n, ñu mă anŭn. Yua hiư̆m pă kơ tơlơi anai lĕ, mơ̆ng blan anai lĕ, mơ̆ng thŭn anai lĕ dua wơ̆t kơ ñu mă. Pô trong vòng một tuần. Tui si arăng laĭ tơ̆n tơlơi, ñu mă anai ñu truy quét, sơdah anŭn pô khua mrâo đĭ, mă bruă, ngă khua. Anŭn anai. Ñu truy quét, djŏ mơsĕ si phung tị nạn ôh. Wơ̆t kơ čih čang phung dŏ bất hợp pháp. Ƀiă lăm anŭn mơsĕ si drơi ƀuh ih mlan hlâo dih phung kơnuk kơna Thái hăng Việt Nam ñu mă ngăn bĭt. Ñu pia chiến lược ñu dih anŭn. Laih anŭn snăn mơ̆n, ñu pia anŭn Yuan pia mâo pô jik jai mơ̆n, ñu mă. Sĭt ngă anŭn mă truh kơ sang, lu Ayang anai. Pô mơnuih anai mă bruă kơ Nguyễn Đình Thắng. Mơsĕ si Nguyễn Đình Thắng anai, mơsĕ si ñu dŏng anăk Đêga drơi mơ̆n. Kơ tơlơi ñu pia công lý, ñu pia anŭn mơsĕ si tơlơi tăp mơdơr. Djŏ si Nguyễn Đình Thắng ñu ăl grăp čô mơnuih hlơi pô ƀu pơhaih anai Jrai, pơhaih tơlơi soh ñu. Ñu ăl yơh. Anŭn drơi ƀuh anŭn ñu pia anŭn Nguyễn Đình Thắng sĭt lĕ ñu sa čô mơnuih ñu pia anŭn bảo kê. Bảo kê brơi. Bảo kê mơsĕ si pô dŏng gang. Kơ phung čih čang, phung tị nạn đuaĭ hrơi bơnai. Snăn čih čang bruă anŭn drơi ƀuh. Ƀiădah ñu ngă kơ phung mă bruă kơ čơ̆ng ngăn đôč. Drơi ƀuh anŭn mơsĕ si laĭ tơ̆n, A Ji hă? Ayang. Ayang anai mă bruă kơ Lu Aya. Lu Aya. Lu Aya anai mă bruă kơ Nguyễn Đình Thắng. Tui anŭn snăn ñu phung pôlis anŭn mă truh kơ pơ sang anŭn. Ñu mâo mơnuih kơtrô mơ̆n, tăt mơ̆n. Tơdah mâo mơnuih kơtrô tăt ôh, mâo mă ôh mơ̆n. Ƀiădah čih čang tơlơi mă anŭn drơi ƀu huĭ ôh mơ̆n. Drơi dŏ anŭn ti anŏ trại IDC. Si trại tập trung phung bất hợp pháp. Lăm čih čang anŭn phung ñu pia anŭn đài Á Châu Tự Do, VOA, đài anai dih arăng thâo čih čang laih, arăng có thể can thiệp. Arăng mâo, ñu mâo dưi ba, ñu pia anŭn ba wĭt Việt Nam ôh. Tơdah ñu ba wĭt Việt Nam drơi ƀuh ñu sa tơlơi soh prŏng. Ƀiădah anŭn drơi kơnap, ƀiădah anŭn drơi anŭn ƀơ̆ng huă, ƀiădah ngă hrăm ar, mơsĕ si ñu mâo dua jing dua gia đình. Sa gia đình dŏ ti IDC, sa gia đình mơsĕ si dŏ kơtač. Pô nik nak ñu mơsĕ si mâo anak kơ, kơnap kơ tơlơi anŭn, thuê pơ sang, tơdah anŭn ƀơ̆ng huă, anŭn čih čang bruă anŭn Aê Diê ñu dưm dăp laih kơ drơi. Ƀiădah anŭn čih čang, tơlơi anŭn arăng thâo čih čang laih. Ƀiădah mơ̆ng drơi ƀu thâo krăl ôh. Tơlơi mă anai ñu mâo tơlơi mơyun kơ ñu mâo mơ̆n. Sĭt tơlơi mơyun. Kơ yua dah anŭn ñu ngă kơtang tơ anai anŭn, mơsĕ si anŭn tơlơi mă anŭn dih ƀing quốc tế, ƀing hải ngoại mơ̆ dah ƀing dih anŭn. Ñu čang brơi can thiệp yơh. Can thiệp, laih anŭn giải quyết, laih anŭn, pia anŭn, ru mă, ru iâu mă yơh phung mơ̆n anai. Yua dah dŏ tơ anai mơsĕ si, hlăm tal čăm ƀô̆ hăng tơlơi tơlan anăp ñai. Rất nguy hiểm. Snăn kơ ƀuh. Ok, bơni lu. Yua anŭn kơ tơlơi anai lĕ tơlơi kâo pơmĭn, kâo suy ngẫm ƀôdah suy luận kâo pô hă. Tơlơi kâo pơmĭn anŭn ƀu djơ̆ ha čô Hmông ƀôdah Tây Nguyên ta ôh dŏ tị nạn pơ Thái anai. Lu mơnuih dŏ, mơ̆ng anŭn Yuan ñu dŏ mơ̆n. Anŭn kâo dŏ đặt câu hỏi lĕ, ta lĕ mơnuih ană ƀôn sang hmâo ƀat, hmâo hră đŏk kơ čĕ laih. Tăp năng ayŏng adơi ta lĕ tlŏ ih drao sĭ nao pơ Mi lĕ mơ̆n. Sơkơi lu aya tăp lĕ ôh ñu lĕ yua ñu hmâo ƀat đôč, ka ƀu hmâo đŏk kơ čĕ ôh. Yua hơget lĕ ƀing ta lĕ ñu dưi mă mơ̆n sa. Dua dơ̆ng mă, ta lĕ ră anai lĕ. Ta lĕ ñu ƀu mă ôh mơnuih Yuan ñu kơ ñu pô lĕ. Anŭn ta mă. Ñŏm ta mơ̆n dân tộc ta mơ̆n ñu mă. Yua anŭn kâo dŏ suy ngẫm yua hơget lĕ. Tơlơi anai jing mơsĕ pơnăm săp ñu Yuan pia anŭn ka rŏ răng ôh. Ka klă sĭt ôh kơ yua dah anŭn mơsĕ si, ih lŏ ñu pia anŭn mâo ƀat, hmâo mâo ƀat ôh ñu dưi mă jih, kơ yua dah anŭn, Thái Lan ñu mâo ký ôh mơsĕ si hiệp ước 51. Laih anŭn mơsĕ si ñu mă anŭn, anŭn tơlơi tăng đặt mốc hỏi tăng mŭh dua mơ̆n. Kơ tơlơi ñu mă đăk Đêga drơi. Mă ƀiădah mâo mơkăn mâo mă ôh. Ƀiădah, tơlơi anŭn ñu hlăm anŭn tơlơi phỏng vấn anŭn, ƀơi anŭn ƀiădah anŭn, tơlơi ƀuh. Tơlơi anŭn ñu mâo pô dŏ rŏng. Pô dŏ rŏng sur. Anŭn tơlơi ƀuh lĕ mơsĕ si ih lŏ mlan lŏ dih anŭn mơsĕ si Việt Nam hăng Thái Lan ñu mâo hợp tác dua nah. Yua anŭn ñu brơi ôh phung ñu pia anŭn, tổ chức dŏ tơ anai lĕ pơkơdơ̆ng tơ dih. Snăn ñu laĭ, ƀiădah čih čang ñu đánh giá msĕ si tổ chức, msĕ si phung Hmông laĭ kơ Hmông anŭn. Ƀiădah ƀu pơkŏn, mâo tổ chức mơ̆, lăm čih čang brơi ƀuh anŭn. Lĕ pô pơhaih lăm tơlơi soh ñu anŭn Jrai lĕ anŭn. Hưn dah tơlơi soh ñu anŭn, pơkơdơ̆ng hăng ñu anŭn ñu ăl yơh. Snăn. Anŭn tăng tơlơi ngă video anai, čang brơi ayŏng adơi dŏ pơ ta rơngiao dih. Čang brơi yua pia anŭn iâu mthưr, răm gang kơ phung čih čang tơ̆ng ta ƀơi anai. Ƀiădah anai hĭn msĕ si kơnuk kơna Thái Lan ñu ăt truy quét nanao mơ̆n anai hĭn. Lăm čih čang bruă anŭn tơ ƀuh. Yơh, yơh. Yua anŭn kơ ta tơ pơmĭn lăm abih bang hăng bruă kơ ñu ngă anŭn lĕ anŭn ñu kiăng kơñăm kiăng kơ ta kơ ƀuh anŭn ană ƀôn sang ta anai lĕ. Anŭn yua ta mưč mač ôh, ayŏng adơi ta mă bruă ta dŏ ƀơi tơkai tơngan arăng dŏ kơdŏp anai lĕ. Jing ñu Thái anai lĕ ñu ƀuh rah ñu ngă anih hmâo tổ chức kah ñu mă. Jing hmâo tổ chức mă anai lĕ jing hiư̆m pă, ta mĭn lăng luật sư ñu dưi bảo vệ yơh. Luật sư bào chữa, kơ̆t mă anŭn trực tiếp, tăm ñu dưi bào chữa, ñu dưi pơklaih ta, ta mĭn anŭn. Samơ̆ nao hăng luật UN lĕ, UN lĕ yơh mơ̆ng luật tơlơi phiăn quốc tế mơ̆n. Yua anŭn tơlơi mă anai kâo dŏ pơmĭn mơai mơ̆n kơ tơlơi anai hiư̆m pă lăm mơnuih tị nạn sa rai tơlơi či jing. Anŭn anai tui ƀuh đài Á Châu tơ yua ră ruai, đài Á Châu tơ yua. Ñu yua một số ñu yua đấu tranh nhân quyền, ñu công khai sự việc ở Việt Nam. Yua anŭn anai arăng mă, sơkai lu aya anai. Yua pơdah tơlơi soh. Pơ lĕ pơdah tơlơi soh ta mĭn lĕ arăng bảo vệ kơ ta anŭn kơ lĕ. Ta mơnuih đơ kơdŏp, tơlơi ngă sat anai tơ bảo vệ. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ nao mă mă đuč đač mă nao dua mă kơ tơ reo teh pơngao. Mă mă čô mă kơ ană bơnai kơ lui lĕ. Yua kơ hlâo dih 2018, ñu mă mơ̆ lah tôm klôm, ñu arăng ta lên án ñu lu yơh, ñu ƀu khĭn mă, ñu yua phụ nữ và trẻ em ấy. Anŭn hă anai thŭn anai lĕ ñu mă phung đah kơi dơ̆ng. Či mă phung đah kơi dơ̆ng hiư̆m pă lĕ ñu kiăng ñu đai, ñu đai ñu tha. Tha mơ̆, bơnai ñu tha mơ̆, ñu mă ƀing đah kơi đôč. Pơ mă đah kơi ñu čŏk rơkâo prăk 50.000 mơ̆, lăm sa čô ñu, Yuan pia theo nguyên tắc. Ñu anŭn jing ñu có quyền ñu mă, wơ̆t mơ̆ ƀat, wơ̆t đậu quy chế, mơ̆ dah wơ̆t ƀu mơ̆ đậu quy chế ñu mă jih. Ƀiădah anŭn, ñu mơ̆ nguyên tắc thứ hai dơ̆ng. Ñu mă, ñu ƀu dưi trục xuất về Việt Nam ôh. Tơdah ñu trục xuất về Việt Nam, ñu sĕ si ñu mơ̆ sa mta tơlơi soh. Anŭn ƀing dŏ ƀơ dŏ sang krư̆ IDC anŭn, hlơi pô kĭ wĭt, kah ñu dưi wĭt, hlơi pô kĭ mơ̆ dưi wĭt ôh. Ñu mơ̆ nguyên tắc thứ nhất là nguyên tắc ñu mơ̆ quyền ñu mă. Nguyên tắc thứ hai, ñu mơ̆ nguyên tắc ñu pia anŭn, mơ̆ trục xuất về Việt Nam ôh. Anŭn hlăm anŭn tơdah ñu trục xuất, ñu soh hlăm hơdră. Soh hlăm phiăn quốc tế. Quốc tế. Snăn ñu mơ̆ dua hơdră. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ ta ƀuh ta ka ƀu thâo anăm čăk kơ tơlơi phiăn ôh. Tơlơi phiăn trong nước, ngoài nước. Tui ta ƀuh anai lĕ tui kâo pơñen ƀuh klă anŭn cộng sản, yua črê lĕ adrin tăm yơh. Ih hluh thuh mơ̆ hlâo 2021 dih. Hmâo ñu yua phái đoàn Việt Nam. Ñu yua anŭn, lá cờ ñu yua Việt Thái anŭn. Pha brơi kơ anih wăt sa rung hĭn anai yơh. Mă mơ̆ng anŭn yơh kâo lăng čring tăm tơ ñu ñu rê, ñu čŏp rup phung đeh, čŏp rup hlơi nao anŭn čŏp rup ih. Tơlơi anai kâo ƀuh tui si kâo ƀuh anŭn ñu mơ̆ trụ sở ti Thái Lan anai leh. Ñu pia đoàn thanh niên Việt Nam, Cộng sản Việt Nam ñu mơ̆ tơ anai. Ƀiădah mơ̆ rĭm dih sĕ si ñu hrơi pha brơi anai dih sĕ si ñu thăm dò. Mă mơ̆ng tơlơi thăm dò anŭn anai, anăk Đêga tơ dŏ tơ anai mơ̆ ĭt mơdao ôh, lĕ mơ̆ mă. Ƀiădah čih čang bruă ñu mă, ñu mă. Bruă ñu kết hợp, kết hợp, ƀiădah ñu dŏ ti nguyên tắc ñu mă. Ƀiădah nguyên tắc thứ hai ñu mơ̆ dưi trục xuất ti la Việt Nam ôh. Tơ huĭ sa mta đôč tơ huĭ, ñu kơnơ̆ng tơ hyu hiă bruă kơ tơ̆n tơ ñu mă bắt cóc Yuan pia. Tlĕ mă lĕ ñu wĭt Việt Nam dih. Tơ huĭ sa anŭn đôč. Tơdah ñu mă, ñu pia mă con số đông anŭn tơ mơ̆ huĭ ôh sa mta mơnơ̆ng ôh. Anŭn yơh kâo tơña ih dơ̆ng. Kơ bruă tơ anai ñu mă tơ anai lĕ ană ñu Việt Nam hăng Thái anai arăng lên án mơ̆, quốc tế ñu lên án mơ̆, với luật kơ bộ ƀing tơpul mă bruă anai hôm ruai tổ chức nhân quyền arăng lên án mơ̆ Việt Nam hăng Thái anai. Snăn kâo mdăp mơ̆ sa čô kâo blŭ mbĭt hăng mục sư ƀơi Mi dih. Ñu pia anŭn ăt mơ̆ hơdră mkra mơ̆ kơ Thái Lan anai, tơdah ñu ngă bruă anŭn. Srăng mơ̆ hơdră. Anŭn dih. Yua anŭn arăng jing abih bang bruă arăng nghi ngờ jing. Bơ mơnuih mơ̆ hră ƀar ñu dưi mă mơ̆, dưi mă pia ană krư̆ ñu phak prăk tơ mơ̆. Lĕ phak prăk tăp năng kơ ƀu dưi anai hiư̆m pă, ană bơnai kơ dŏ pơngiao tơ hmâo prăk, anai dih ană ƀŭk bơnai kơ glĕ. Pơ glĕ pơ sang ƀŭk kơ khŏm hmâo prăk mơ̆ dưi čuă glĕ. Kơ tơdah ƀuh anai ta lĕ mai, ta lĕ hmâo văn phòng anai, văn phòng dih. Djru pơtlaih. Tơdah ơ hmâo tổ chức mơ̆ rơngiao dih lĕ. Ñu yua tổ chức phi chính phủ anai, tổ chức cộng đồng, tổ chức phái đoàn ñu yua anŭn. Jing ană ƀôn sang ta lui kơ lĕ Việt Nam. Tơlơi anai snei tui hlơi kâo ƀuh là bruă anai anŭn đối với drei, drei anŭn về mặt tài chính rất là khó khăn. Nhưng mà đối với ƀing Phái đoàn mkăn sẵn sàng ñu giúp đỡ tiền bạc không vấn đề. Cái vấn đề ñu pia anŭn ñu gây sự hoang mang kơ pô mkăn. Laih anŭn ñu pia anŭn, Yuan pia đánh chọi dọa khỉ, ñu ngă tơ anai čang brơi ƀôn sang tơ huĭ hyưt. Ih ƀuh mă, dŭm phung dŏ tơ Thái Lan dih arăng mă. Laih arăng pơwĭt. Tin đồn ñu trái chiều, lum nung ta. Ƀiădah čih čang bruă anŭn drơi dŏ mơ̆n lĕ drơi thâo klă. Yua dah anŭn kơ anai hĭn kơnuk kơna ñu tuyên truyền xuyên tạc, ƀôn sang drơi anŭn msĕ si drơi sa čô mơnuih soh, ñu pia đối tượng, hrơi tơ Thái Lan anai, mơ̆ dah phung alah, mơ̆ dah phung đôm nư tơlơi anai dih dăng. Lăm čih čang ƀu djơ̆ sa anŭn ôh, drơi đuaĭ tơ anai ñu mâo tlŏm ta, tal sa ñu pia tơlơi lŏn ala, tal dua tơlơi đaŏ, tal klâo ñu pia anŭn tơlơi hyu hiă, ñu pia dân quyền, mâo mâo tơlơi ih năp nang ôh. Anŭn drơi hrơi tơ anai. Ƀiădah lu mơnuih ayŏng adơi hrơi tơ anai, ƀiădah anŭn mâo či ôh tơlơi kơnăp ña lĕ wĭt, ñu pia anŭn sa čô mơnuih mâo mâo tơlơi sĭt, ñu pia anŭn đàn áp sĭt sư̆ ôh. Anŭn ñu đuaĭ wĭt. Tơlơi anŭn ñu ảnh hưởng, ảnh hưởng ñu pia anŭn, đến ñu pia anŭn cộng đồng quốc tế dih. Anŭn čih čang bruă anŭn. Ƀiădah čih čang bruă ñu ngă ñu tuyên truyền xuyên tạc đa lĕ tơ anai dih anŭn msĕ si tun dih lơ tơ ƀuh. Ñu mă chữ ký lăm čih čang ƀôn sang ñu čang pơlĕ ih Duen hă ih Mut, hă mă čang ƀuh mă. Ñu pia Yuan pia ñu đó là cái ñu pia anŭn cái đà ñu lĕ anŭn msĕ si anŭn. Ñu čang pơkĭl pơlĕ ƀing dih ƀiădah čih čang bruă quốc tế ñu thâo. Snăn ƀôn sang drơi đăp ih nang đăm mâo huĭ hyưt ôh. Mơi dŏ tơ anai. Ƀiădah ru drơi čih čang tơlơi đe drơi, drơi đaŏ, drơi đu wơlač, drơi, tăng drơi.